Kardom, jirpo lapen jirpi, pini neli labangso video kemanai ke Karbi informative video. Lasi non abangke itum video aphuthak le chethan pon nang. Lasi jirpo lapen jirpi, pini labangso video along kachethan ponji abangke kopilo la chitim pu ajati aphan pirthe along pen amatsi pavirdet pulote kopuson po. Ilitum chechinilo, la penang an kaphere meme akeso abangke chitim nangkechek pen kelong sitame do-o an. Itum majok sitame chitim aphan ke kelang selet saide binonglo. Sita mathatha, kopilo la pirthe along pen amatsi la chitim pu ajati aphan pavirdetlo pute koson po, labang non ilitum chethan pon nang. Pirthe along chitim ajat 3500 sose an do. Laso angbong meta la 100 ajat atum abangsi monit aphan keso nangpalongchot. Sita la 100 vet ajati angbong pen pusitame la pirthe along phere meme la chitim. History along langdam pusitame la monit kithi chitim kechek pen ajok la World War along monit kithi anta sose la chitim kechek ajoine. Lasi nangli tame matha tahai, la chitim aphan abangke do-an ave-an ajati aphan sitame pathi laplo pute mepik idea lo pusi nangli matha tahai. Kopilo la ahokpet pen mesenji ma? No, labangke ahokpet ke heno. Jirpo lapen jirpi, chitim ta la itum a-ecosystem along isi kenangsot apilo. Penang an avo, la chongho, lapen plipli hantharvo, lapen la avo-arplak atum pusitame la chitim aphansi kechocholo. Jongsi angton achitim aphan jongsi ilitum pathi lap pulote lahai api atum pusitame kecho ahin abangke kesung dokokpo. Sita la vo lapen la kaprek chitim aphan kecho api atum abangke la a-food habit sitame kaprek che-edepdet ta thek. Lapen chitim aphan abang depend pedet ta chok. Sita la chitim atum 1000 sose la thengpi arong ajati atum aphan la pollination along kerapdun hevik. Pollination kopilo pulo tangte la thengpi alo angphar along pen pollen grain abang api angphar along an paledampo. Ansi fertilization po, athe lapen amu tame nangdopo. Lasi chitim aphan kepavirlo mane la at penang an athengpi atum la pollination ahut la chitim aphan kedorkar atum abangke lake virlappo. Lapen penang an amarat mareng atum abangke kecho ahin sungkrungpo. Athe la penang an athengpi jongsi nangvirlaplo pulo tangte. Lapen aphi an abangke la marat mareng aphai sitame nangkachelar nangdokok. Nangli jongsi la school ahut la food web aphuthak porhi long pulo tangte labangke nangli chinipo. La ecosystem along mate la pirthe along abangke la ajat api sitame chedorkar seroi mate interconnected saide. Isi api mate la isi ajati aphan la pirthe along mate la ecosystem along pen kepavir pulote itum kachini sungkrung la pirthe along kopitong nangkachelar pone lapen kopitong itum kesung nangkepho pone. Lasi kemesenji abangke lapuson henlo, la inglong along kedo achitim atum aphan abangke pado nangji. Sita nangli jongsi la chitim nangkechek pen chepajokji pulote la Iceland mate Antarctica along damnon, hadak abangke nangli chitim pu-et abangke theklong ingtungong pusitame avelo. Po lapen jirpi, chitim puta chitim aling kali, angton achitim amat ke nangchekche. Lapen la api atum achitim abangsi itum aphan ke nangkechekchot. La nangkechek pusitame la alangtum reproduction ji ahut mate la alangtum aphai kachepachanji ahutsi nangkechekchot. Lasi ilitum kadokave ta chini nangpo, la ilitum aphan nangkechek achitim lo mane lake api achitim lo. Lasi jirpo lapen jirpi, nanglitum jongsi labangso video kelang pen informative pulote share lapen subscribe iktha. Kardom.